Diben Egwyddorion Ansawdd ArtWorks Cymru yw eich helpu chi I feddwl am sut I wneud gwaith cyfranogol da yn well byth. Dangos gwerth eich gwaith a sicrhau bod y pobl sy'n cymryd rhan yn cael y profiad gorau posib. Maen nhw wedi eu creu gan sefydliadau ac artistiaid sy'n gweithio ar brosiectau celfyddydol cymunedol ledled Cymru. Felly beth yw'r naw egwyddor ansawdd? Maen nhw wedi eu gosod o dan dri phennawd, bwriad, gweithgaredd a phobl. Dewch I ni edrych ar fwriad yn gyntaf. Dewch o hyd I artistiaid proffesiynol lleol, pobl sydd ar sgiliau perthnasol ac sydd wedi hen arfer gweithio gyda grwpiau bobl. Wrth gynllunio'r gweithgaredd, meddyliwch am ddiddordebau pobl ac am bethau sy'n eu cysylltu nhw a'u profiadau hunain. Meddyliwch am sut y byddwch yn sicrhau bod y gweithgaredd yn gynhwysol ac yn agored I bawb. Ceisiwch gynllunio gweithgaredd sy'n annog pobl I roi cynnig ar rywbeth newydd a herio eu hunain. Nawr dewch I ni edrych ar yr egwyddorion o dan y pennawd gweithgaredd. Mae unrhyw gweithgaredd creadigol yn golygu cymryd rhan a rhoi cynnig ar bethau, a bydd modd rhoi hwb I bobl drwy eu hannog nhw yn ystod y broses honno. Meddyliwch ble fydd y gweithgaredd yn cael ei gynnal, gan ofalu ei fod yn addas i'r bobl sy'n cymryd rhan, boed hynny ar-lein neu wyneb yn wyneb. Ceisiwch ofalu bod pawb sy'n rhan o'r gweithgaredd yn deall eu gwaith o'r dechrau, a gweithiwch gyda'ch gilydd I sicrhau bod pob elfen o'r prosiect wedi cael sylw. Yn olaf, y tair egwyddor o dan y pennawd pobl. Dylai'r bobl sy'n cymryd rhan fod yn ganolog I bob gweithgaredd. Meddyliwch am sut y gallwch chi eu cefnogi nhw trwy gydol eu taith. Treuliwch amser yn meddwl am y gweithgareddau y gall pobl eu wneud nesa, er mwyn cynnal eu brwdfrydedd nhw. Ceisiwch gadw mewn cysylltiad rheoledd a phawb sy'n rhan o'r gweithgaredd, a gofalu bod pawb yn cael y wybodaeth ddiweddaraf am gynnydd y prosiect. Wrth gynllunio, fe allwch chi feddwl am y naw egwyddor I gyd, neu ddim ond y rhai sy'n fwyaf perthnasol I chi. Dewch o hyd i'ch ffordd chi eich hun o'i defnyddio, fel eu bod nhw'n addas i'ch gwaith chi. Felly beth allwch chi wneud nesaf? Ewch draw I wefan ArtWorks Cymru, lle mae adnoddau a chyngor i'ch roi chi ar ben ffordd. Mae yno astudiaethau achos ac adnoddau ymarferol fel rhestre gwirio I drefnwyr ac artistiaid I sicrhau eich bod chi wedi rhoi sylw I bopeth. A rowch wybod I ni sut mae'n mynd. Cadwch mewn cysylltiad ag ArtWorks Cymru a'n partneriaid a dilynwch ni fan hyn I gael newyddion a diweddariadau.